Salam. Hurian itu hatta nani aulongan di bagasan Kristus Yesus. Mulai tema itu hatta ina bodo pehita merlas roha mamuji pasangap tu hatta di kebaktian siangon. Ina lau mamuka kebaktiata iliam tiki hita saluna mertangyang marah hahohomon di bagasan rohat tabi. Puji matu hatta marede tasya mata cara perjolo ukede pemujian 420 lalu ayat sada 1 ayat 2. Eta saita ende hon matu hatta Jesusi Hosana di use hondo makoko jomai Udar di Tuhane Yohang oluake Tung dame jalalas dorohaki Tung udar di Tuhaku domamuri rohaki Marolok-olok tondeki marningot asih Oh hatua ode nasoboy salkui Umoku odom mate Tuhaki Guarna asing dong adong nado sembori Tuhaka Yesus Kristus pamarun rohaki Mohon namar sakit Sairo tu Tuhan di Akodoy malum di baik Yesusi Udar ni Tuhaku domamuri rohaki Marolok-olok tondeki marningot asih Oh hatua ode nasoboy salkui Umoku odom mate Tuhaki Di bagasan goarni debata ama dot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dot goarni to di porbadia nama no palangi dot tanoon amen marlas ni roha mahamu rabdo Jerusalem jala marolo polok mida ibana sudehamu aliaka na holong roha di ibana marlas ni roha situtu rap dohot ibana sudehamu aleaka namarsak roha mida ibana nasailaon las doro hakku diaka nama dok tuau beta hita manopot bagas ni Jahoba haleluya martangiang mahita ale Tuhan Yesus sasada hodo si pangolu pado muhojol madohot debata hupuji hami guarmi jala hudok hami moliate tuho ala ni saluhut na binahemi patupahon hangoduan nami saidongani mahami marhite-hite asini roham
asa hupikiri hami totong natinaonmu dohot hama matem, asa huarsako kami dosa nami, jala satubu di hami haporsiaon nasitong, jala samarroha holonga kami hut madok mauliate tuho, asa olo hami mangutokko di hamatiani, ali Tuhan Yesus, di homa tama puji-pujian, di tonga-tonga ni salut huria, naung tinobusmu, marhite-hite mudarmu, nabadiai, olat nion rodi saleleng ni leleng na. Amen. Puji Tuhan, sebuku ede nomor 124 ayat sada taba ayat onom. Tabege mahatani debata songo patujolo ni jamita ditupuk ni mingguta sadarion imanatar surat di Psalm 5 ayat 21 ayat 10 sona somal tajahama margati soring alai yang gau sian godang niasi ni roham sai bongotakku do bagasmu marsoba do pak bagas ni habadia ummi maka biariho aidang postroha dihatana sidai sai hamaguad do tahi di rohana sida di bagasan godung di bagasan godung natalak do tu tolonan nasidai di paladik-ladik do ia dilana saya marlas ni roha ma sude akka namar haposat tuho saya maredei ma nasida ro di saleling nileleng na ala nyodinganmu nasida saya marolo polo ma midaho akka na holong roha di guarmu songoni mahatan itu ata martua do halat nau bege hatani debata nau piopsa jala namangula hossa amin.
ABG ede pujian sian Korina.
Kapuji Tuhata, siapa cara paonopon buku ede nomor 424 ayat 1 dot ayat 2. Tuhan Yesus berengau. Tuhan Yesus berengau di son, rumah marsumba tujolo, asalelengau manjua, bareng-bareng artua, Bagasan uduk do serep ni roha, romaita tujolon itu hatta, lau manopoti, sude dosa pangalau seta, tatutun mang naso tatutuni pei. Ale amanami jala di batanami nadi banwagijang para siroha na sumurung midahami. Upar katutu jala hutopoti hami dodo sa doot pangalasyon nami nagodangi di jolom.
Tatak mahami marhite-hite asini roham. Jalase sama dosa nami saluhukna. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si pangoluhami. Amin. Baga-baga ni debatata ringo Tuhasan ni dosa. Songon sitong ni namangol wow ninna Tuhan Jehova. Tung na solomo rohakku mida hamatean ni parjahat. Nalomo rohakku mida hamulakna asa mangolu ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Tabegema ede pujian sian kor narwastu. Tapuji Tuhatta sian mata cara pawaluhon sian buku ede nomor 170 ayat 415 adong dosa da mual. Oh
Tabi gema hatani debata songodalan sulu tungolu nai baru natar surat di sada Korintus sada ayat 10 songonomma hatani tu hatta alai huapoi mahamu aliak kadongan mangasahon goarni debata Yesus Kristus asa sahatahamu saluhukna unang maadong parbola tadihamu kot mahamu binahin ni sada ni roha dohot sada ni pikiran songonima hatani tu hatta rak mangidogogo maita tu hatta le Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulaon naombar tu hatami amen. Tabege ada pujian sian korama. Tapuji tu hatta sian mata acara pasapuluhon UKD nomor 105 ya sada 1 tulu Tuhan debata. Oh
ta tidak koma hapor siaw tai songon nahina tidak kon ni dong atas hapor siaw di luar portibion rap madok mahita au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan nama no palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siato di porbadia adorang soabuan ido tuhata nama naon na bernit di panguman ni silatus nama te terpajal do ibana di hau pinor silang jala tua tubanua toru dong ditanom namula mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul isamun debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disimai bana paimu amulo sotu tanoon manguhumi halak na mangolu do namate au porsea di todi porbadia jala adok sada huria nabadia huria atau panihalak Kristen akan nabadia do dia sani dosa do dia tai namadok mulak mangolu do sogut daging halak nong mate do dia ngoluan nasora sudah amin. Tapi kema titing namasa di mingguta di bagasan mingguta sadarion. Huriane tuhatta na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Tabi gema tambahan ting-ting di minggu ta sadarion di minggu 10 sia Maret 2023. Na parjulu anggota jemaat baru. Mulai sadarion Minggu 10 sia Maret 2023 nunga mataba ruasne huriata ima keluarga amata Michael Jackson Nenggolan dohot inatai Esther Borusiburian dohot sada dana bawa Adrian Nathan Nenggolan nama ringanan di Jalan Starban Gang Masjid nomor 20 Medan masuk sektor Tulu. Tua manami doh inanami moloro nasida di tikyon jongjong mana sida di nganan nabe. Mau lihat ya mamang. Mau lama. Napa duahon. Ruas namoding. Hari Senin tanggal 10 Maret 2023 nunga perjolomoding ima inata T. Buru Hutagalung tutup usia 56 tahun. Nama kabaluhon amata anggiat siahan nahinan. Nama ringanan di perumahan Taman Johor Baru Blok Besada nomor 14 masuk sektor 10. Songonima tambahan di ting-ting di huriata di bagasan mingguta sadarion. Lau manomu-nomu jamita tapuji matuhatta marhite-hite bukede nomor 300 sada ayat sada tabanom 1
Kami ni debatana sumurung sian saluhuk naroha, ima mangaramoti ate-ate pikiran dohot ulaun muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tajalo mahatani Tuhata natar surat di Evangelium ni si Yohanes bidusia ayat 35 saha rodi ayat 40 sada. Di bege Yesus ma naung di pabalina sida ibana, jadi ninna ma mado ibana dung jupaksa, na porsea duho di anak ni jolmai, dungi ninna halahima mangalusi, ai ise doi Tuhan, asahu haporsiai ibana, jadi didok Yesus matu ibana, nani idam, nama katai dohot ho, ima ibana. Gabe didok ma, na porsea dua wali Tuhan, laos disobba ma ibana. Dungi didok Yesus ma, mabuan uhum do ubain naroau tu portibion, asa marnida akka naso marnida hian, jala asa gabe mapitung akka na marnida. Jadi di begina diba sian akka parise narap dohot ibana mai, jadi di dok matu ibana datung dohot hami mapitung, jadi di dok Yesus matu nasida au nama pitung hamu gabe somardosa hamu, alai di dok hamu do namarnida do hami gabe hotma do samuna. Ido sahakna damang dainang na hinaholongan di bagasan kuar ni Tuhata Yesus Kristus oma minggu na paupaton di rangkaian ni minggu natadok minggu irolip infokapit reminiscere oculi letare judica palmarum. Minggu sengsara yang terarah kepada kemenangan. Sidangolon dohot parsorion nama saidok alai di aiton tuhamonangan molo marhaporseaon. Turpukta sadarion marbosir sian ulaun ni Yesus ala di pamalum nama pitung sian hatutubuna. Ulaun para sinirohaun mujizat karena seorang yang dulunya tidak bisa melihat tetapi sekarang bisa melihat. Molo didok nadiba hacit naso dapotam mangan alai hacitaddo naso boy mernida. Anggo naso dapotam mangan boy dope idaonna kemungkinan dia si ulaonna. Alai anggo naso marnida digobbar honido holom na maripot-ipot jaladang boy membedakan warna-warni meskipun kadangkala ada yang memiliki insting yang sangat tinggi. Ala Evangelium ni si Yohanes marodolan tutolu ojahan menjelaskan, memperdalam dan mendekatkan laos alani ido sudena nasa barita na di Evangelium ni si Yohaneson patorakkon ulaon ni debata asalam torang bagas jalaboy pasol hoton jolma itu debata dang laos pada hossa gabe diliamma tu jolmai dakkolan mata ni simalolong manang simalolong alai dohot mata ni haporseaon ala mangihutton buku taon molotaida tajahayan non rikot ni pernidaani dakkolan kemampuan melihat warna-warni kehidupan. Alai melihat rencana Tuhan yang seringkali terselip
dari antara pandangan-pandangan mata indrawi. Halak Kristen diarahon asatuk mamereng nabi nereng ni suri halak. Alai mangatusi nasotuk dibereng halak naso marhapor siaon. Ido gunani mata ni hapor siaon. Laos alan ido di 2 Samuel 22 ayat 20 sia didok pabua palito ni Jehovah do tod ni jolma molo maringan tod ni debata di jolmai dakkolan mampu mamereng di batas-batas ni naboi tuk di ida jolma, tapi dia disanggupkan, dimampukan melihat rencana Tuhan di balik dari yang kelihatan. Urang dohita terkesima holan alani namernida hidup baina jojot kecewa. Jojot hita holan mamereng rupa sifat tidak rupa. Ala yang go mamereng roha. Jojot dohita gagal. Alai hapor siaon mamereng dibalik nina tarida nuaing. Adong do sakap ni debata. Molo tungso tolap hitape mernida. Marhite si malolong perduru. Alai ukapon ni debata ma dihita mata ni hapor siaon. Taida diturpuhon ala diboto Yesus do macai rikot. Mata ni hajol maunon. Dang nama pitungi rotu Yesus. Ditiki di pabali ibana roh Yesus madapoton. Hacik dunia nade. Dia menerima mujizat dari Tuhan, tetapi ternyata mujizat dari Tuhan itu menjadi persoalan. Ai gaberodo akan atorop. Ai gaberodo doho akatung napanunggane agama, parisi. Ai dakka perdosaon. Ai dang namang ido-idoion. Di ngolutau peboi do parsauliat ta gabe si taonon idongan. Parsaulian ni halak gabe di persoal hojolma. Manusia mempersoalkan kasih karunia Tuhan. Ini yang menjadi bahagian dari pergumulan kita saat ini. Iko parsiajarata do sahat tunuaingon. Bohado hita marlas ni roha dilas ni roha ni dongan. Maul dong. Abering mak ai boy pe pasikolah dana hi au hiat do pasalihoni. Atau mak na pasago-sago hot do hot halak na asing. Ternyata di dunia ini sukacita seseorang bisa melahirkan penderitaan. Di jauh nasida ma nama pitukian naung boy marnidaon diinterogasi, diintimidasi, dohok dona tua-tuana di jauh. Di dunia ini kata Pampers, sebuah lagu yang berjudul Tabahkanlah, karangan dari Benny Panjaitan, mengatakan dunia ini aneh. Kalau hidup sengsara dihina, tapi kalau hidup senang difitnah. Molo dapota tua dicurigai, alai molo marsi taonon dileai. Idong kona masa di Portibion. Kita belum terbiasa bergembira atas sukacita orang lain. Ngatamat anak kota, daga tua ni maida, tua ni malae. Nagurang ido, ngatamat beremi, bayi ido. Ngoldo hitate. Ini seorang buta tetapi ternyata dipanggil. Jala alasan nasida tolu. Parjolo mangihuton nasida ala penyembuhani toho di hari Sabat.
Bagi orang Yahudi tidak boleh melakukan apa-apa termasuk penyembuhan kecuali yang dalam emergensi, tidak boleh menyembuhkan. Yesus dianggap melakukan pekerjaan berat. Karena apa? Karena dia meludah dulu, baru kemudian ludahnya itu diaduk-aduk dalam tanah lalu diambil dan ditempelkan ke mata orang buta ini. Itu sudah pekerjaan berat. Sementara orang buta ini sudah buta dari lahirnya, bukan dalam keadaan emergensi. Berarti pelanggaran Sabat. Dia harus dihukum. Dia dilijol ma Yesus mangulahun nadinggan. Daku boto hiado pengalamat ta dia dilihi ta alam abain nadinggan. Dicurigai hita alam abain nadinggan. Aneh tapi bisa nyata di dalam hidup kita. Anggo di Yesus dang tikki manot Tuhan. Memang najolo hita merayakan Sabat, hari perhentian. Alai nuaing nunga diubah dang hari Sabat behita. Lau pajuk pada hok debata. Alai hari Minggu. Ala Minggu lapatanna Domingos. Menang. Dak soal mulau-ulau doh dang mulau-ulau kita hari Minggu. Alai molo mulau-ulau kita hari Minggu ala di perhatoban ulaon. Itu berbahaya. Ida benar hidup Yesus. Jadi molo medabu hormom tiga hari Minggu dan buat tommu. Bagi Yesus nyawa manusia lebih penting dari waktu. Karena waktu adalah demi kehidupan manusia. Jangan dibalik. Bahwa nyawa manusia hanya demi waktu. Napa duahon ala pardosa do nama jakkonon. Bedang layakon. La omma majalo belga di pasu-pasu na songoni. Nang boy. Bah, ay molo dang ala gurang dosa. Hadoriko na ro Yesus. Yesus nung amadok kedatangannya ke dunia ini karena dosa manusia, dosa besar dan dosa kecil tidak menjadi masalah. Dia seringkali menggunakan metafor bahwa tabib hanya dibutuhkan oleh orang sakit. Ala nago dosa do pertibion bain naro Yesus. Napatuluhon aladang dihapor syai nasida hade bataon ni Yesus. Dia tong nasida do Yesusi jolma pardosa, airang pardosa ibana anak ni si Joseph do si Maria. Mungkin Yesus hanya memiliki kelebihan, tetapi dia bukan Tuhan. Berarti ketiga alasan ini menjadi alasan yang membuat mereka mengadili orang buta ini. Hamu akan hina holongan di ayat 4 ada orang soturpuk tahun nunga di patorang Yesus. Ahado situhuni ulaon na tu portibion dido ibana ikon ulaonok kudo ulaon ni namar suruau saliling arian saliling adong tiki dan adong batas pelayanan perjumpaan dengan Tuhan. Kita tidak hanya berjumpa pada saat minggu, kita tidak hanya berjumpa pada saat siang, tetapi semua waktu. Kalau itu demi kehidupan manusia, maka Tuhan bisa menggunakan. Nang pedi pabalina sida nama pitungon alai rodo Yesus madapoton. Boy berjumpa doh Yesus. Adong dohita na pabeli na hona pabeli nuaing sian luluan, sian persekutuan, sian kelompok, kemungkinan itu bisa. Karena kita tidak satu ide, maka kita dikucilkan. Karena kita tidak satu pilihan memilih kepala desa atau memilih anggota legislatif, adang dong abeon. Posido sebenarnya nahona paduru. Ala yang gona pala diodolhon na dison haci nai hita molo di paduru ala dang diatu sinasida si basa-basa ni debata. Holani sinamba na buai mangubati Yesus.
Maka perjumpaan kita dengan Yesus bukan karena kita layak, tetapi karena Yesus memiliki belas kasihan yang menerobos batas-batas kemanusiaan. Perjumpaan kita bukan peristiwa manusia, tetapi peristiwa Allah. Karena itu setiap kita berjumpa dengan Tuhan, maka perjumpaan itu harus kita maknai sebagai anugerah Tuhan. Tuhanlah yang berprakarsa. Nabaduahon diidai Yesus do pabu adong nama pitung hapor siauna. Alani ido jumolo disukun. Tu nahurang si malolong nak keningani porsia doho, porsia duau. Iman yang mengaku, iman yang menyaksikan, ima lasniroha. Asa lasniroha nanido nadison ima sada hagogoon nama rudut yang berkesinambungan. Dang hol lasniroha na melidak-lidak. Lasniroha sian hata junani kara. Berarti satu kekuatan yang memungkinkan manusia melanjutkan kehidupan kepada penyempurnaan. Dia dota dani lasniroha na ni igilna hara. Mulota suku kita noeng aharun sampai lasroha minang. Macam alusate. Tamak manian anakku, moloduk saya tamat, ba dapuk manian sirokap mitodina, saya ba marhasoho tamanian, dukon ni bidokumannya pahopu, duk saya pahopun idokumannya nang gua pala marhasoho tamu sepo, terus, dak ya marna sidung, wajar dui, alaya dong musedo hita, dang harotatu sido peah lapatan nilas nirohai. Gudang do halak natar zorgong. Mangalohotton lasni rohana holan marhite hebeng. Ay neng muli na mangul na mahbeberia de. Himada. Ay sido calon na adong inna. Bahasa dong inna. Ay soboto ay soksi kolana. Manang ay wado parumetay. Na nisukun na parjolo burjudo ibana dangi. Hado ibuan. Keluarga ni ise do takanasi. Manang adong do halak lasni rohana di gohi do hebeng. Ya do ni na marcarito di ujung ni tahun. Marcarito ma akamama di lapo. Huhut pay may makanak konna. Najulo kan molo turus yang motor pagarato may. Marcatur manasida. Alah kalau sparedyama do na marcaturon. Ang gwede nasida di mulanay. Ditogu-toguton diki di dalan nasay maoli. Ay madah ngaropo ang anak ni Amata si Balduin. Di parukilon hasusa. Ay anak ni Opu Kalarape nung ngaro. Di hutan ni mana muse. Ay buhaholay. Nalupa marama. Nalupa marina gabinin na idinaon ala dang roa nakonna di tau barui dang romu se doh tongosan na. Buasa hita marlasi roha holan ala ni hepeng. Kenapa sukacita kita dibatasi dengan uang jabatan dan yang lain? Manusiawi deh. Dang boy gabusata tabba lasi roha molo tabba pangkat ni amata. Molo tabba adong hepengta. Alai sotung berhenti tadi si. Ido nani do ni Evangelium Johanneson, ubaina di Evangelium Johanneson, satu kata yang selalu digunakan adalah semeion. Semeion itu adalah tanda, tanda yang menghubungkan antara apa yang kita lihat, apa yang kita hadapi dan apa yang ditunjuk oleh tanda itu kepada satu tujuan. Molo didok dison parapat 240 km, isom matadana. Dan gabion si puji-pujion. Alai asa bergerak hita marhiti tadaon, lau hita tu parapat tanunuti. Molo dilehod debata pasu-pasu na tu hita, dang asa gawe tarzorgong hita, holan mangolopon sinuaing.
Gabe suku dihita mololas roham nuaeng. Buido pakiot talas ni rohai asalam solohok tu debata. Patorak kon isi do debata di ngulum. Pasolohot ton lakam tu debata. Jala laos ihutonommu asa margogoho ala nunga dilihat debata las ni roha. Ido na pinaingok di si Nehemia. Di Nehemia bidualu ayat 10 sada. Las ni roha mida Jahoba. Ido haroroan ni gogo Tuhamu. Semakin kita melihat sukacita kita bukan hanya yang ada di dunia ini, maka kita akan terus bersemangat hidup. Unang goholan mate manunga bodilon anggo hita mate mahita. Beh, jepek ni pangatusioni. Mate jolma holan ala moru padabotan. Jali kurang dona somoni. Maka tahun 1954 Doris Day pernah memenangkan sebuah penghargaan terbesar karena dia menyanyikan lagu Kue Sera-Sera. Kue Sera-Sera ini sebenarnya adalah kisah seorang anak gadis yang dibesarkan oleh ibunya, tetapi ibunya tidak cukup mampu untuk menyekolahkan karena anak ini pintar. Dia cantik. Tetapi dia bertanya pada suatu ketika, "Ibu, apakah ibu masih mampu menyekolahkan aku?" Lalu ibunya menjawab, "Itulah kue sera-sera." Dia menjawab, "Nakku, hidup bukan untuk ditonton, tetapi untuk dijalani. Jalanilah. Karena modal hidupmu bukan dari kekuatanku, tapi dari Tuhan." Itulah sukacita kita. Aksesoris dongulto. Nadong nuaingon boy domago. Alai molohot las ni rohat tatu debata. Torus dohita. Dangi tor struk. Dangi tor es obat. Stres, sakit, struk, stop. Hima es obat. Holan alani saotik. Holan alani hepeng. Pertanyaan adalah, ai hepeng do naniluammu di portibion, hepeng porlu. Alaya sa pakyotta doi mangalakka tu debata. Hidup ini adalah proses panjang yang harus kita jalani. Molosongoni ahado kaitan ni jami taon las ni rohado haporsiaon. Songon nani do ni Jesaya pitu ayat siai. Molo sopor hamu dang tagamon hot hamu. Bila Anda tidak percaya, kamu tidak akan teguh jaya. Lalu kemudian apa kaitannya? Parjolo lasmarohatta nang pesipata humosik kosing. Nang sipata plus minus ngodon. Nang pesipata orang menyakiti kita ketika kita bersukacita. Molo taboto, Yesus do Alfa dan Omega. Yesus do bonana do ujungna dan isod do pehapateanna. Berarti kita sudah melangkah on the track. Kita berjalan di jalan yang benar. Itu lebih baik ketika kita berjalan dalam bersenang-senang tetapi sudah salah arah. Napaduahon ala taboto do Yesus do mual ni hangoluan. Ala ni di Yohanes pitu ayat 30 songon akabatang aik nama ngolu do nama baur sianau. Maka hidup tidak pernah kering meskipun seringkali kita merasa kita kekurangan, tetapi tidak sampai dibiarkan oleh Tuhan karena sumber kehidupan itu sebenarnya adalah Yesus yang tidak pernah berhenti untuk memberikan kebahagiaan bagi kita. Napatuluhon ala dang sian gogota dang matematis ngulon mulugodang dapat to ba imatad dani naung burjuho dangi alai molo marsitutu hitama dapat to debata nang pesipata dang tarida songon na didongan nani luluan ido nani igil ni debata di panguk kapot tolu ayat walu didok hubotoru akaulaumu
Otik pegogom alai diradoti hodo patiku alani nungahu buka di ho pitu naung mukap nasoboi hicuan ni manangise. Berarti kita tidak menolak teologi sukses, tetapi teologi kesungguhan. Molo dihita di ngoluton agia pogos, agia sipata songon na aturaparon hita. Saliling hita marsihoho tu debata, saliling ido hita boy torus jakonon ni Tuhan. Hamu kadongan dicerita hodongan habaranion ni ianakonna lau manopot na tua-tuana sia Jakarta tu Medan. Asobo tu badak danahon nabarani puangin na ayah iniku 5 tahun 2 puang ngase dipangido iko mula kinna tu roin na tu punga. Jeko patarokku tu bandara. Jadi holani mana? Baido. Wah. Habe di pesawati sobinoto isulunganna. Dalam pesawat sesuatu bisa terjadi. Dia kemungkinan menghadapi goncangan, masalah, kesulitan, bahkan ancaman kematian. Alai buasa barani dak danahon 5 tahun dope holan di pataruna tua-tuana tu pesawat ala di boto ibana do tujuanna madapoton keluargana opungna di boto ibana do nunga adong nama nomuno ibana. Maka kita memiliki pandangan yang jelas. Kenapa kita hidup? Kenapa kita tidak patah arang meskipun kadangkala dikecewakan orang lain? Kenapa kita tidak berhenti di sini? Karena kita tahu Tuhan telah menyambut kita. Di jakod debatado hita dang marhite uhum songot tuakan asing. Alai marhite lasing roha. Maka kita katakan sebagai orang percaya, hidup ini harus merupakan langkah gembira. Karena Tuhanlah sebenarnya yang menyambut kita sehingga perjalanan kita tidak akan sia-sia. Tuhan tamama dongani hita amen martang yang mahita. Tuhan maulia tema di hatam napapos rohanami mangalakka di ngulunamion nang pe sipata dang tolap pami marnida namason. Bahkan jujut gabe persoalan huadu pihami marhiti akka basa-basam naung jinalom na jinunami siakko. Jala gudang halak ale Tuhan nagabe mapersoalhon ngulunami. Ale huboto hami marsihohot dihapor siyaw na siyako. Torus mahami mangalakka ima na pahicaton jala pahisarhon lakanami. Asa torus hami marlasiroha airang adong namagopo dia dopamu. Pataru mahami ale Tuhan tu hapor siyaw sisongoni. Asa unang mapitung hapor siyaw nami. Ala sa huidahami hanguluan dohot las niroha. Hanguluan las iroha nasaliling nililingna. Mauliati marohanami di huali Tuhan. Manga sahoko mahami. Mangalakka di bagasan pos niroha. Marhiti-hiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita.
Atani debata napa borhaton hita laho pasahaton pelean tu debata. Imenatar surat di 2 Korintusia ayat onom saha rodi ayat pitu. Ingot ma nama naburuhon otik dogotilona jala nama naburuhon managam pasu-pasu mangalap pasu-pasu di namang gotil. Ganup ma niojar ni rohana unang masian muruk manang sian naso tarjua ai dihaholongi debatado nalas roha mangalehon. Amin.
Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dengan jalamual ni nasa ulibasa na mauli utus. Usob bahok kami ma sian na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho. Molo tungadong tar sob bahok kami tuho, na siat tangamu hiad doi hujalo hami. Ayah hamahami ubain na tarlehon hami manangaha tuho. Asimaroham jalo ma pelian namion gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asahu pake hami pelianon. Pati bulhon hara jaumu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehomu di hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamina di Banua Gijang sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami to gihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasar lasni roha ihuto kamu ma Tuhan Yesus naung patiur mata ni hapor syauta. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakon Tuhan debata bohina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan debata bohina Tuhamu. Jala di pasaorhon madamena tuganuk todimu. Amin. Selamat hari Minggu, Salam.